Okay, everything's looking good on my end. Hopefully everything's sounding good for you guys as well. Looks like it should be. And welcome back. Took a little bit of a break, but we are coming back. And it will be busy next, like 2 weeks, I think. And then after that, we'll have to see how much I'm gonna do. I do want to get back into games like Impact-Third and, PGR. I have been playing them, but really, again, getting into the story, immersing myself in that. I think I'll focus on Impact-Third first, but then we'll do PGR. That'll be a fun time. But anyway, today's Genshin, and no face cam, no webcam today. Just feeling like chilling, doing a very comfy event, guys. Yes, that's what it is. I definitely haven't seen people going sad at this event, but yeah, let's check it out. And we get a free Freminet, which I do not have Freminet, so that's actually pretty darn useful for me. So excited to pick them up, level them a bit, grab those standard banner poles. Still working our way through to pity. This is the team I'm going with today. Should be fun. I've used it a little bit, just taking out bosses, to level up characters, like for Charlotte and her mats. She's definitely needed some stuff. Oop. Hello. I've seen this marker on the map, but I haven't gone through it yet, so first time meeting this character at all. I think everything should be looking good for you guys. I'm going to turn my own volume up a little bit. They're real after all. Yeah, what's going on? Delaroche. Or Delaroche? Delaroche. Representative, Fontaine Fishing Association. We received your commission request. Heard my prayers. Man, fuck. Don't know why. Voice is doing something weird today. Or throat is. Sorry, give me a second. Two super experienced adventurers, yeah. As long as you pay us some more, for sure. Fish. Irenaeus. Up and vanished. Worker human anglers. Investigate area. Okay. But few other errands. Okay. So now we do it. Right. Yeah. Okay. Fair enough, we can do that. Some kind of prophets. Nope, we've already told you we're adventurers. Just really experienced. Yep. He also got the sad eyes. Doesn't sound too difficult. Fisher got missing due to encounter with the water imps. Huh? What? Water imps? Terrifying underwater creature called Thelxie. Story our parents would tell us. Snatched away and eaten by water imp. Tell you what I look like? Yeah, sounds like one of those old wives' tales. You know, the scared children sort of stories. Beautiful multicolored snake woman. Handsome face. Chubby penguin with a deceptive appearance. Really dangerous. Surrounded by pallid bones.
Alluring singing voice. Pretty normal for a fairy tale. Fairy tale. Yep. That's what I said earlier, Paimon. A real life tale. Water vein always has a source. Do you have any concrete evidence? Heard some rumors. Okay. Saw a child walk in the water. Oh, is it just gonna be Freminet going out diving? Because obviously we know he's involved somehow. All hearsay. I heard yes. Eyebrows and Fontaine, or Fountain of Lucine, were built there. Sources of many water veins. Okay. Series Mist, Huge Tree, Vishaps. Understand human language. Point our lake. Yeah. Someone's really been hurt. Okay. Well, go check it out. Bridge of water. Safety always comes first. Yep, will do. Keep that in mind. Water Imps Conjecture. Okay. Right. And yeah, we need a farm out. I still haven't done Sumeru, so we should farm that as well. Oh boy. Yeah, but that's something for me to do. Probably off stream, unless you guys want to see me fucking fishing for like 10 plus hours across the 2 different regions. It would probably take around that. Sure. Head over here. Tui. Checked out the Game Awards earlier. Very happy to see all the Hoyo stuff there and win an award and some big Starro stuff, which was neat. The character was teased, which I'm interested in. Oh boy. Okay. Yeah. I don't know. It's like I'm happy to see Hoyo games at the Game Awards, obviously, but there are times where I'm going like, man, I wish they would be nominated, or like beyond just like mobile game or player's choice, or something like soundtrack and stuff like that, because it's like, oh, it's so good. It's so good. They have so many good elements of their game that just being like, oh, player's choice and mobile game, it's like, oh man, you're missing the point of what people love about these games. Also, holy shit, fucking frame rate. Yeah, it's a CPU issue right now. Yippee. I can't upgrade my CPU without upgrading the motherboard and then the power supply. Yeah, that's gonna be fun. Footprints extend all the way into the water. Again, it's just something I'll have to eventually upgrade and address, but that's gonna take a while. We'll go and see if we can find anything. Okay. Big mecha guys. Here's something. Yeah, sort of sound like bubbles. Gurgling. Gurgling noises can be heard coming from the water. The noises grow louder and louder. So something emerges with a loud splash. It's going to be Freminet, right? Yep, there he is. His diver zone. Paimon. Paimon? Tabibito? Freminet? Gome. Mada kore wo tsuketa mama datta. Fun how they muffled his voice for it. Freminet removes his diving zone.
ないもん。大丈夫？Took you for a water imp. Nope, I'm on just a regular imp. Just a regular little guy. 水曜？ So I'm going to check real quick if anything else is doing it. That's doing it a bit. I was just checking to see if there's anything to cope with the load. The CPU load, but I don't really think so. We're investigating a water imp called Thelxie. Thelxie? あなたたちも？ Surprising. Trying to investigate the water imp. いや、あなたたちと状 Investigate 況は someone 違う called みたいだけ Thelxie. ど。 Unrelated. Then could you tell us about what's going on with you? あなたの命令なら、その人は I 僕の mean, 雇い not really 主。 in order, but 僕がクロックワーク工房で委 one 託 of my 販売している employers, ペンギンのおも Clockwork ちゃを気に入った Penguins, らしく、天使を make a 通じて special toy. 僕に Okay. 連絡をくれたんだ。特別なおもちゃをオーダーメイドしたいからって。ご要望に応え Sick. て、おもちゃの名前はトルクシーにしたんだ。水曜の名前を取るなんて。 Name the toy Thelxie. After a water imp. It commissions. フレミネは依頼をあまり受けないんじゃなかったのか？先方には特別な事情がある。 I forgot to, プライバ sorry, シーに関わ I る forgot to adjust the speed of my 詳しく話 internet せないけど。 on the streaming PC, but everything looks like it's fine. I was just checking to make sure. I was like, ooh, I'm a little worried, but then at the same time, I was like, oh no, you're okay. Like everything's looking good. It might, fucking bitrate might be a little lower than it usually is, but I think that will be okay for this stream at least. I'll have to remember next one though. Turn it back up to 1 gig. I have it at 10 megs right now. Special request, respect for privacy, can't really talk でも about. 大 That's 丈夫。 fine. 雇い主が後で様子を見に来るから、 Check on my progress shortly. あなたたちが頼れる仲間だって伝えておく。 Share some info. も Okay. しかしたら何か情報を教えてくれるかもしれない。 Nice. そうしたら引き続き調査ができるかも。ひひ。フレミネって喋り方は Still そっけな really いけど、結 considerate. 構優しい Isn't よな。 necessarily water imp. でも、オイ The ラたちが水 disappearance 曜 of の the 調 fish. 査をす Yep. るとは限らないんだ。魚群が消えた謎を調べるのが主な目的だ That's the から main goal. な。それって？ Freminet nods slightly and seems lost in thought after you tell him about the commission from the Fishing Association. Suddenly, his breath catches in his throat. Connected the そういう dots. ことか。 Oh? 最近毎 Past 日 few 水 weeks. 中に入ってトロクシー Underwater のテストを testing. してるんだけど、 Pressure testing makes a lot そ of の noise. 圧力実 Oh, 験 they で just scare the 結 fish 構 away? な大きい音が出る。だからその Probably because of me. It's all good, 魚たち Freminet. は僕のせいで驚いて You didn't 逃げ know. てしまったのかもしれない。それが Makes a lot of sense. でも、 Child we heard about who walked in the water. Yep, もしかして、 like we thought was 取り Freminet, 憑かれた yeah. ように水に入ってく子供は、まさか。 Just Freminet preparing for another day of work? 僕 Quite もそう likely 思 as う。 well. It's fine. Not your fault. 大事かと思ったのに。 Imagine what a これ water が原因 imp だったの might look か like. 童話の中の水曜がどんなやつかと思ったけど、とんでもない勘違いだな。ごめんなさい。みんなに迷惑をかけたの Create で a lot of trouble. 仕事はすぐに終わらせるから、 No, you're 魚た fine. ちもすぐ Yeah. 戻ってくると思う。 Don't worry about it. It was just a misunderstanding. Yeah, we would be happy to help. Is there anything we can do? ありがとう。でもこれ以上あなたたちに迷惑はかけられない。 Being shy. よそよそしくなってんだよ。 Trustworthy オイラ companions. たちは頼れる仲間じゃないのか？ Yep. 仲間なら仲間らしくしないとな。でも依頼の調査結果を伝えに行かなくていいの？ Yeah, お前 eventually. は分かってないな。釣り協会は魚群を元通りに We し were てほ just しい tasked と with 言って finding な out か why っ the た。 fish had gone missing. けど、 But も also しこの wants to 一件 solve the が勘違 problem. いだったと言ってみろ。
commissioner また types. 別の依頼を出して今度は魚群を取り Immediately 戻 hand して us ほしいって another 言ってくる commission. ぞ。 Help them get the fish back. Yeah, なん right. でオイラがわかるかは質問しないでくれ Yeah, よ to solve the problem. Yep. Yeah, we're blah, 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 blah. Yeah, we're just really experienced in this kind of thing. That's all. 旅人の言う通りだぜ。だからお前の仕事を Finish 早 up your く work. 終わらせ Get て the 魚 fish 群が back. 戻ってくれば無駄に一回往復しな I くて mean, 済 it's む not んだ much of a ぞ。 trip, but yeah, そういうことだったの。 like to do as well. 旅人もそう思う？ Yeah, I think Paimon's right. わかった。 Makeshift あなた camp. の判断ならえ？従うことにする。ついてきて。向こうに僕の臨時 We'll 拠点があるから。 follow your lead, Freminet. トルクシーはテントの中にいる。お簡単な言葉を認識できるから、 Some こっちに simple 来るかどう verbal か。 commands. 名前を呼んでみて。 Okay. オイラが呼んでみるぞ。 I mean, I see the little guy. タラクシー聞こえるか？ Hopping around. Look at the little guy. Galaxy development log. Okay, so there's some additional lore if we want to check that out. We will. And then log 3. So far we've seen 1, 2, 3. Sola Meneline. Sola Meneline. Okay. What the fuck is that? Seems to be a dose of medicine left behind by someone. There's a label on the bottom of the container with the word Death Tree written on it. Dose of medicine? Now, I do know that this will somehow become sad. So, I'm watching out for that. Development log 1. Attempted to install a language output module for Thelxie. The output signal will use a similar cipher to the one used by the House of the Hearth. The benefits are twofold. Not only does the warehouse at the House of the Hearth already have many spare old motherboards, this approach will also make the language module compatible with the diving helmet's transcription module, allowing for quick and easy transcription and testing. As for the offset of the cipher, it will just be set to 1 for convenience. Okay, maybe these are hints. I've hit a snag. I had planned to apply for a transcription module to use for Thelxie, and it would have been the same one as the one used in the diving helmet, but the warehouse is out of stock. Seems like I'll have to make one from scratch using the one I have as reference. I'll start looking into it, but it's unclear if I'll have enough time. And then 3 out here. I've already spent more time than planned on the transcription module. The work on Thelxie's main body will be effective if I keep at this. I'll have to put it on hold. Although the diving helmet can still be used to decipher Thelxie's output signal, it will probably be unintelligible to everyone else. What a pity. I'm sorry for not being able to give you a voice, Thelxie. That's obviously from Freminet, with the talk about House of the Hearth and stuff. Anyway, let's talk to the boy. Hello, Thelxie. Hello. Boop boop. これがトルクシ Also penguin ー？ shape. ヒールスと似た見た Yeah, 目を like してるな。 pairs. どっちもペンギンだ。もしトルクシーが Lived ペ in ンギン町 Penguin にいたら Town. ペールスと Great 仲 friends の with いい友 Paris. 達になってると思う。 Huh? Where's Penguin Town? 気にしないで。あまり目立た Not ないところ really に anywhere famous or important. Okay. トルクシー、こんにちは。お前、挨拶はできる Right, の he か？ just said he wasn't able to give him a voice yet. So, can Thelxie talk? もともとは言語出力 So, モジュールを language 組み込 output む計 module. 画だったけど、 Time constraints had to 工 give 数 up. を考慮して途中で諦めたんだ。今トルクシーはマザーボードに入力された信号コードを Pre-written 出 into its 力できるけ motherboard. ど、 Convert 僕たち those が分かる messages 言 into 語に discernible 変換すること words. はできない。だから、 Okay. 喋れるとは言えない。 Sorry. そんな専門的な話は大丈夫だ。 Complete install of this language お module. 前はオイラたちに Probably is こ one の of the 言語モ tasks, ジュール right? ってやつを完成させてほしいんだな。いや、
その必要はない。 No need. 雇い主も Just その something 条 I 件 wanted を to つけ try. ていない。これ I は僕 mean, の we ち can ょ still っとした work on 腕 it, 試し。 right? 二人に手伝ってほしいのは Two other 他に things. 2つある。 Some integration 一つは testing. トルクシンのオペレーティン The グシステムで motherboard 回路 probably のデバ function ッグを in 実 most 施すること。 situations. Okay, yeah. トルクシーがどんな状況においても問題なく動作できるようにね。なんか難しくなさそうだな。 Doesn't sound too 二 hard. つ目はなんだ？二つ目も簡単だ。トルクシーの武 Impact-Thelxie 器を some 作るた colorful めに shells. 水中で最初 coral. 貝殻、 Craft a サンゴと weapon, いった材 okay. 料を探してほしい。 Yeah, we'll give the boy a shield and sword. トルクシーは戦闘もするのか？ Have to fight. トルクシーはリリシー Charge 王子 forward の with a ように weapon in 武 hand. 器を Like 高 that く掲 brave げて prince 前 of 進 legend. する。これは雇い主のリクエス Or ト。 my employer's お request. 前の雇い主は変わってるな。トルクシーに水曜の名前 Oh, を because つ you け have て to おいて water him? 王子の姿に To して look ほ like a しい prince. 水王であろうと王子であろうと、トルクシーの誕生の目 Purpose 的 is the に変わ same. りはない。 Like purrs, serve 彼は as ペー somebody's ルスと同じ companion. く Ah, 人に寄り添うために生まれたんだ。 yeah, and you can see the little clamp where you can where I think the sword's gonna go on his fin. Understand what we were just talking about? いくつかのキーワ React to ード certain に反応するんだ。 keywords. でも自己翻訳 Can't モジュー quite ルがないから communicate. 申し訳ないけど、交流はまだできない。残念だ。まあいいや。 Get to work. 作業を Okay. 始めようぜ。 Sounds like something we can do. Also, it is so strange in Genshin for them to be talking about a motherboard. Like, literally PC components. マザーボードは僕の工具台の上にある。 It's like, oh yes, here's our magical fantasy world. Well, magical fantasy world, yeah. Magical fantasy, like, ここにデバッグマ not ニュア quite ルがあるか medieval, ら but you know what I'm saying, like older world. And then they're like, hey, motherboards. And all this tech, and you're like, what? Obviously, we've seen it before with like Conry and stuff, but yeah, it's interesting seeing it now. Testing manual. 今 Reference 試 if you get してみ stuck. る？失敗しても気に Backup しないで。 boards. 替えのマザー Ah, ボードは okay, た this く is the さんある puzzle から。 minigame. Got it, right. Fucking Bioshock, right? Well, not exactly, but reminds me a bit. I'll give it a try. あなたならきっと大丈 Yeah, 夫。 probably. We're a bit rotted though, so. We'll see. Hey, little guy. やってみて。マザー Okay. Just figured if there was anything else. Debug. Okay. So. Okay. Got it. What do we do here? Okay, it automatically does it. Okay. I wasn't sure. I was like, do we need to put a piece here? But no, it's literally just, you can do that. Got it. And then you cripple circuit limit. Okay. Understood. Now we got the mechanics. Oh, the little guys off this side. Okay, cool, yeah. Discuss with Freminet. Yeah, so that's one of the things we'll have to do. これくらいの仕事は簡単にこなせちゃうみたいだね。ひひ。オイラたちはこういう仕事を Yeah, たくさ that ん is 見たこ true. とがあるんだぞ。じゃあ次は Underwater 水辺に行こ part. う。さっき言ったよう Of に shells 水 and 中で coral. 彩色貝殻とサンゴを探すのが目的だよ。 Yeah. そうだ。あなたたちは Pretty used to フォン find テ things ーヌの underwater. 水中環境 Yeah, には結構慣れてるよね。 more or less. We're pretty much experts now. なら大丈夫。気分が悪くなっても慌てないで。 Thanks, 僕がず buddy. っとそばについてるから。 Yeah.
Thank you, Freminet. Okay, yeah, we can teleport over here. Get a little closer. Dun, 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 dun. Man, I haven't heard too much of the music of this region since I've just done like farming with headphones off, with like YouTube videoing. Let's head on over. Okay. すぐそこだよ。そこに僕たちの探索に役立つものがある。Oh, just get this epic こ coral. れは小玉ホラ貝。 Echoing conch. 水中の特殊な反射波を感 Collections. 知して、 Ah, we've used 水 something 中の like this 探索、 before, I feel like. 捕獲作業にも役に立つ。 I vaguely よかっ remember たら試してみて。 using something like this for a 何 puzzle. か気がついた。 Yeah, それがおそらく kind 小 of. 玉ホラ貝が反応したものだよ。 It is similar. 探しに行ってみよう。 There, well, right to the next one. これくらいで十分だね。拠点に戻ろう。水中でこんなに長い間、お疲れ様。 Did they fix that a little bit? No. I thought they actually might have. Right, I was looking at the effect and I was like, huh, it almost seems like Farina's, skirt? What do you call it, a skirt? Half cape? Whatever. That's hanging down is actually covering up the effect, but no. I think I might have been mistaken. Back to Freminet's camp. Oop, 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 oop. Yippee! Hello. Oh, are you the employer? Or commissioner? Zuria Destry. Oh, so the medicine was for her? Humming a song? あら、フレミネさん。 Then 帰っ I'm てきたの diving. ね。水中に行ってると思ったわ。ジュリア・ドストレ夫人。すみ Yeah, ません。 some sort of お medicine. 待たせしました。トルク Construction スの of 進 Thelxie. 捗は順調です。 Yep. 急がなくて大丈夫よ。私は雇い主であって、 Hey, 現場監督では friends. ないのだから。あら、こちらのお二人は？二 Buddies. 人は頼れる仲間です。手伝いに来てくれました。 Yeah. Here to help. ええ、わかるわ。頼れる人のそばには Have some 頼 reliable れる人が friends. いるものよ。 Fremine's employer. フレミネの雇い主なのか、おいらはポイモン。こいつは旅人だ。あら、こんにちは。 My 大き new なお仲間 friends. と小さなお仲間 Zuria. さん。 So 二人とも adorable. 可愛いわね。 Little 屋根 fairies. 裏にいる小さな妖精さんみたい。うん私のことは気軽に名前で呼んでちょうだい。 Okay. Oh, oopsie. Accidentally disconnected my fucking headphones. Let me get those fucking detangled. Caught around something. Okay, now I'm plugging them back in. And here. Where's the fucking hole? There it is. Do I look like a fairy too? もちろんよ。もし私の子供 Childhood にも friends like あ you. なたたちみたいなお I'm 友 so 達が obsessed い with たら、 tales of water 水曜の nymphs. ストーリーにのめり込んだりして、 Okay, so フレ her ミネ kid's さんに wanting 手間をかけさせたりしなかったかもし Thelxie, れないわ so ね。 she's commissioning from that. Got 水 it. 用のストーリーにのめり込む。 Tales of water nymphs. 私のことを何も知らないのかしら。フレミネさんがもう So yeah, 話した medicine ものだ either と for てっきり her or for her kid. It did say Destry, but we didn't see a first name. Freminet explained it, フレミネ or は explained 個 to 人 you. のプライバシーだから Private 詳 matter. しくは話せないって言ってたぞ。そうだったのね。フレミネさん。思 Monsieur った以上に Freminet. 信頼できる人ね。お二人も今回の件を手伝ってく More れるの about なら、 its vision 詳 and しく history. 話してもいいと思うわ。
でも許可なしに他人に愚痴をこぼすのはちょっと失 I 礼な like 気 to もす listen る to わ my ね。 story. セリ Sure. ア夫人、困りごとがあったら Say 何でも nice 話 things してくれ。 about us. オイ That's ラ all たちの Paimon ことを可愛い needs. って褒めてくれたし、オイラたちもどうにかして夫人の悩みを解決するぜ。あら、本当に可愛らしい妖精さんね。 Situation to words. どこから話せばいいかし Tale ら。 of the Water Imps. 水 Yes. 用のものが子 There you 供 go. を安全なところに置くために Came up with a 水 story 辺に行 painting くと water imps as 水用に scary 捕まるとい abductors. う話を大人たちが Rather 作り出した special. の。 Stay away で from the も water. 私の子供は変わってい Other て、 children みんなが terrified. 怖が He's るフェクシー infatuated. に夢中。水曜に夢中 Brave すごい soul. ことだな。ええ、こうも言っていたわ。 Water み might んな have は just 水 been 曜を誤解し misunderstood. ているだけかもしれない。 Singing to 水 her 曜 duck は寂 children. しくて子 Sang 供 out たちに longing 歌 for を聞かせた companionship. いだけかもしれないって。 It was near the water. だから水曜が孤独だから Come friends with the 友 water. 達になろう Mhm. ってことか。誰も思いつかないような考えを持ってるんだな。ありがとう、パイモン。 Little Paimon. 確かにみんなとちょっと違うわ。 Loneliness だ syndrome. からまだ8歳なのに孤独病を患ったの。 Yeah, what's that? Loneliness syndrome. ええ、一種 Mental の disorder. 心理的な病よ。 Feel extremely 孤 alone. 独病の患者は時々深い孤独を感じていろんなこと Lose に対 interest して in 興 many 味を mundane 失って activities. しまうの。こ Determined to れもあ become って friends. 水曜と友達になりたいのかも I'm し not れ gonna な say いわ。 it is depression, but it その sounds 病気 sort は of 深刻 similar. なのか？ Or some of the effects パイ are モンが similar. 旅人に一日1000個と喋って I'm る sure と there's したら probably a real life 病気を患うと一言 connection, 二言し right? か喋 Like れなくなるかな。 there's probably a disorder similar to that or issue, but I wouldn't know the exact one. I'm not a psychologist. Come afflicted, only be able to say less than a fraction of the words you're saying now. それはダメだ。早く医者を呼んでその病気を Find a doctor to help cure オイラ Paimon. はこいつと 2,000 word quota for daily conversations. 一言もへちゃダメだ。 That would explain some 私の things. かかりつけ医がもう見てくれているわ。 Family doctor. でも症例が少ないから Are many いい good 治療法が regimens? ずっと見つからないの。 Some new symptoms. 最近になって新 Uncontrollable しい症状も出 delusions. てきて、例えば Hmm. 制御不能型 I 幻 mean, 想 that とか。 probably それっ be てなんだ？ schizophrenia 制御不 IRL, 能 right? 型幻想。つまり Fantasy and 幻覚や reality. 幻想に用いることを制御できず、 Time in 現実 his と混同す fantasy ること world. じゃあ幻想で何を What 見 is て he るの？ seeing? Yeah, 子供が幼い頃 a に dream. よく見ていた夢の話 About を what I could. 最近その断片的な独り言 Once upon a time, there was a splendid and magnificent underwater kingdom of water imps on the Salacia plain, 500 feet beneath the surface. Countless lovely water imps lived in houses made of rainbow shells and corals, tending to sea animals during the day and singing between fields of gold to Dalga during the night. Everyone led carefree and blessed lives until the day of the iridescence parade, the important festival during which the new king would be crowned. Before the festival, all water imps would select the most precious pearl they own, wrap it in golden branches and leaves, and offer it to their most beloved prince. And during the day of the parade, the prince would cross the rainbow bridge made from all the offered shells, and accept the crown from his father amid the applause of his subjects. Finally, the new king would bless everyone with his well wishes. And as for the prince's name, it's none other than Thelxie. And that's why I want him to look like a prince from the これ stories, 全部 with 夫 the 人の子 sword 供 and が stuff. 幻想で考えたことなの A か？ lovely fairy tale world, トルクシーのために可愛い動画 like a 世界を beautiful 作って dream. 美しい夢みたいだな。 でも美しい夢は長続きしないわ。 Can never last その後 long. この物語に変化が訪れたの。 A twist. The day of the iridescence parade came as expected, but countless monsters also arrived alongside the prince. The monsters were evil and cruel, and they struck fear into all the water imps' hearts. The water imps, adept at singing as they were, could not defend themselves against the monsters, so the kingdom fell, the king was killed, and the water imps were locked behind bars. The rainbow bridge lost its color and crumbled away.
countless monsters. Prince was barely able to escape with the help of a mysterious masked individual, but he had already lost everything, could only spend his days singing mournful songs. And just as the prince sang out of loneliness, so could his song only be heard by similarly lonely children. こんな結末になるなんて。この幻想のせいで孤独病 Can't にな help った but の wonder か。 if that has any ど connection ちらか to という something と else in Genshin. 孤独病のせいでこんなひどい幻想が見えるようにな That ったと story いう of it has 方が正しい parallels. のかな。 Syndrome that 本当に恐 caused ろしいのは such terrible お子さ delusions. ん自身が Patient だんだん eventually この loses 童話の themselves 世 to 界 the に fantasy 陥った world. ということ。 What do you mean? あの子はかわいそうなことに Differentiate between 幻想と imagination and 現実 reality. の区別が曖昧 Seems になって self-Thelxie. 自分をトルクシーだと思うようになったの。もしかしたらその子が長いこと感じてきた孤独は Came the same as 全てを失った王 as 子 that の of a 孤独 prince who と lost 同じな everything. のかもしれない。 I mean, also, isn't Fischl just doing this? But I guess she is self-aware that it's roleplay. So she's choosing to do it. She's chuny compared to this, which is a literal disorder. Uncontrollable delusions. あの子は大半の Sense 時 or 間 interact 現 with the 実 real から world. 隔離されているの。かかり Try つ to け医と guide 話 his し合った結 fantasy. 果、今はあの子の幻想を導くところから始めた方 Guide がいい his って fantasy. ことになったわ。あの子は昔 Make a 幻想 picture の世 book. 界を絵本に書き出そうとして Never いた got の。 quite got past the 病 first 気のせい page. で1ページ目で Book as 止 a まってはいる breakthrough. けど、この絵本が突破口よ。 Thelxie looking at the kingdom, right? ジュリア夫人の子供も Thelxie as a トルク penguin. シーがペンギンだと思ってるのか。 And right, didn't なん mention だ like か悲 Penguin しそうに Kingdom 見える earlier? な。 Didn't Freminet say something だ about か that? ら次にやるべきことは、あ Complete の子 this のため picture に book. この絵本を完成 Story さ to せ a ること different よ。 ending. 私たちが Eventually 書く able の to は restore his 仲間 kingdom たちの with 助 the けに help よ of って his friends. 水曜王子は王国を取り戻したという話。私たちが孤独と悲しみを追い出して Perceive a 世 world 界 full は of 希望 hope で again. 溢れているんだとあの子に感じてもらうの。でも絵本を完成させたいだけ You な need ら to make a なんで Thelxie. フレミネにトルクシーを作ってもらう必要があるんだ。なぜなら私たちは Treat the こ book の絵 story 本に真 seriously. 剣に向き合わなけ History れ of ばいけ things ない that から really よ。 happened. まるで Go 本 on 当 a に起 journey きたこ like とかのよ Thelxie, うに。 help him regain his crown and だから country. でも私の子 Can 供 no は longer go on も a う journey 遠 of 出が his でき own. ない。だからフ Paint レ the ミネさ journey んに with トルク this シーの制 Thelxie 作を頼ん into だ the の。 picture book. Huh. そしてトルクシーと I の mean, 旅 that's a を絵 roundabout way 本 of にす doing る。 it, but sure. 代わりってことか。ちょっと分かってき One たぞ。 question. ジュリア夫人は Find the 思いを Wandering そこに Kingdom. 詰め込んで Yeah. でも I mean, I know there's a 水曜 lot 王 of stuff 国 under は the どこを waves, 探せば but 見つかるんだ。サラシア海原の水 Some 中には遺 ruins. 跡があって、フレミネさんに捜索を頼んだことがあるわ。 one of the ruins is そ the の遺 kingdom. 跡を水おお、水曜王国大 Act 冒 out 険の劇 performance. みたいに遺跡の魔 A 物を追い brave 払えば journey through the 水曜 kingdom 王 of 国の魔 wonders. 物を追い Chase 払え away と the いうことになる。 monsters. 違う。これは劇じゃない。 Just be ジュリ putting ア on 夫人が言ったよ performance. うに、この件には真剣に向き合わなければならな Take い。 this seriously. Choose to 真実 believe として everything 捉え that's なけれ happening ば is real. 真剣とは言えない。じゃあ、芝居を And 本 it's 当に straight, 再現する fully という immersive ことか。 experience. Still be able to help. 没入型冒険ということか。 I'll try my best. それは違うな。 We've got this. まあいいや。何にせよ、オイラたちは手伝えると思うぞ。大丈夫よ。みんなそんなに深刻にならないで。大したことじゃない。あの You 子は mind き to っ stay と asleep for a 夢が bit 好きすぎ longer. てまだ夢から覚めたくないだけだとし、ジュリア His 夫人、 dream. ポジティブにね、みんな。私たちまで落ち込んでいたら患者 Anxious さ as んも well. きっとめいっちゃうわ。子供にもっといい環境で療養 Move して to a もらえ place る on よ the う hill に over there. 一時的にあの丘の I 上に see 引 it. っ越してきたの。 Convalesce. 水辺から遠くないし視野も開け Also て a いる great わ。 view. Okay. もしわかりました。ジュリア夫人、 Two friends そういえ were ば able to help me out. この二人の助力により、 Should be トル ready クシーの sometime 進捗は tomorrow. 早倒しになって、明日には完了できる見込みです。それは素晴らしいわ。みんなあ Meet り you が in と 2う。 days. それなら Okay. 水曜王国への出発は Sounds 2日後。 good.
じゃあみんな、ま Sounds た2 good. 日後に会いましょ Another 2 days. ジュリア夫人はポジティブで強い女性だ I な。 think her plan will work. でもフレミネ、ジュリア夫人 And の we やり can't 方 really は say for 本 certain, 当に right? 効くのか？テントに戻ってから話そう。さっきジュリア Few 夫人 things が I いて didn't bring up. 話せなかったことがある。Hmm. So just gonna do a quick little check. Yeah, everything's looking good there. I mean, also I could probably turn down global illumination, right? Maybe shadows. I don't know. I would have to see. Let's just turn it down to high. 情報提供 See 者 if から that 知ら makes せがあっ stuff. たわどうやらまた新たな変数が現れたようね Nothing right now. I'll just set it back. I'll have to maybe tweak some stuff off stream. Just because, again, CPU bound right now. Hey, Freminet. どうしたんだフレミネ？話せなかったことって？できれば Mentally prepare 二人に yourselves. はちょっと心の準備をしてみてほしい。 Okay. Sure. Mentally prepare yourselves? For what? こういう患者に会うのは初めてでしょ。 First time you met あ anyone な with たが this 強く syndrome. て、きっと Both 全 really 力で strong. 助けてくれるのは Do わかる everything け you ど、 can to help the child. この病気が Being the way it is, もし things don't. もし Right. 僕たちが Strength 望 and むよう power な don't 結果にならなかった exactly として matter も、 in this case. それを Or 受 as け we 入れて、 wish. どうか自分を Accept 責 the めないで outcome, ほし not い。 too much, put too much blame on 突然どう yourselves. したんだよ。さっきジュ We'll リ be ア夫人とポジ optimistic. ティブにって約束したじゃないか。ポジティブじゃ Yeah. ないわけではないんだ。ただ、 Oh. He also has it, or had it in the past. You know this ONS really well. お前さっきから自分 Knew は分かって exactly る what she み was たい talking な about. 感じで。あ、もしかしておいや、誤解しないで。 Don't Chigaunda. misunderstand. Never 僕 had は it. ただ、 Seen many cases of it at ハウ House ス of the オブ Hearth. ハースに入った後、 Okay. 前院長の Previous 時代に director. 見たことがあるから、うん彼らによると、この病の要因 Many は複雑なんだ。 factors. いろんな説があって、 Hereditary, 遺伝 one や state 心 of 理的 mind, 問題、 environmental factors, ley line 地 disorders, 脈の乱れの影響だとか、 contamination Majin from no God Zanshi no remains. se da toいう人まで。 Ah, 僕が知ってる症例の中で、 fucking pop い it, い dang 結 it. 末を迎えられた数は、決して What 多 are く many ない。 positive outcomes? 最悪の場合、 Pass 患者 away. は僕たちの元から去ってしまう。 Hmm. そんなに深刻なのかよ。 Just stop せいぜ talking い as 話 much. せなくなるくらいかと思ったけど。 Just the nature of it. 最悪の結末を受け入れられないので Back あれ out ば right now. あなたたちにはここで手を引いてほしい。そのことで苦しんでほしくないから。 You've got a point. I'll give it some thought. Don't worry. I've seen all kinds of strange and difficult things in life. そうだそうだ。おいらも荒波に揉まれてきたこいつと一緒にいろ All んなこ those とに things 揉ま too. れてきたんだか We らな。 won't be scared. どんな困難でも怖がったりしないぞ。わかった。 Real life fantasy じゃあこの adventure. 真実の幻想冒険を一緒に完成させよう。よし。でもさっきも聞いたけど、 You そ can の病 pass 気 away, が yeah. こんなに厄介だったら、この As 方 you 法って本 described, 当に効 we'll く be の able to か？ help. 作ったおもちゃを There's こ no の薬とみ guarantee, なし、 alright? 遺跡を探 Like し he て水 said, 曜王国とする。その turned 冒 into 険 a を picture 絵本 book. にして患者に見せる。僕は聞くと思う。その子が幻想を見てるのは Should be able to do 自分自身 something. を救おうとしてるからだと思う。 Wants to save himself somehow. けど、それを制 Allowed 御 his する dream 力がな kingdom く to て、 fall. He's lost 心 control の of 中 his の王 heart. 国が崩壊してるんだ。でも、僕たちが Hope when 幻 we 想を gain 制御してあ control, げて、孤独 change 病 his の子が world. また話せるように、暗い世界から逃げ出せるように手助けしてあげたら、 Right. きっ Mute. と
事態も変わってくる。そう言われると確かに筋は通 So って he's る gone な。 mute because of like trauma. フレミネ、どうしてそんなことがわかるんだ？ Stand all this so well, Freminet. 童話の世界 Many に of my 幻 own 想を dreams 抱い in た the ことがあ past. るんだ。 My own fairy そこ tale で world. 僕はたくさん助けられてきた。 All support from it. だから僕は思いの力を Was your 信じてい dream? る。 Yeah. So the penguin town you mentioned was 覚えてたんだ。 all embarrassed. ペンギン町ってなんだ？ Why doesn't Paimon おいら remember? 覚えてないよ。 Fairy tale world. それも童話の世界なのか？ Suddenly, Freminet pulls out a diving helmet, puts it on his head. Oh, おいおい、なんで突 big 然それを embarrassed. かぶり出すんだよ。そのこれは僕の Personal quirks. ちょっ Yeah. とした習慣だよ。気にしないで。 Okay. とにかくペンギン町は静か Peaceful な place 町 with で、 lots of penguin そこには residents. ペンギンの住民たち Really も good at たくさ making ん住んでい clockwork る。 toys. 彼らはみんなクロックワーク玩具の製作が得意なんだ。そしてペールスは Hers is the town's triumphant hero, 町で one 静 who かにみ quietly んなを守 protects っ the ている whole んだ。 place. Aw, is that what he wants to be as well? でも Didn't you ペ make ール Purrs スはお前 yourself? が作ったんじゃないのか？ Purrs 僕はよく思うんだ。 only came to me もしか because he したら realized how much I 僕 needed が it. ペールスを必要 Not と that し I ている made のは Purrs, as ペール Purrs スが chose 感 me じ as 取 his ったか friend. ら来てくれたのかもしれないって。だから僕がペールスを作ったんじゃなくて、ペールスが僕を選んだんだ。 Hmm. まずいぞ。なんだか Sure フレ you're ミネ not もつい losing に control of 大 your 型幻 fantasies? 想になってるみたいだ。 Hey, Paimon. いや、僕は現実をはっきりと認 Between 識できる。 fantasy and reality, ただ、それと同時 fairy に、 tale world この does 幻 also 想 exist の童話 somewhere. 世界も存在しているんじゃないかと思ってるんだ。僕たちが簡単には見つけられない Might just 秘 be 密になっ hidden, て、 or only reveal itself at very specific times. 僕たちのそばに降りてくるって。特殊なタイミン Put グ。 on your diving helmet? そのヘルメットをかぶったタイミングか？時々、たまに Allows him to imagine it. よ。おいら適当に言ってみただけなんだけど。水の中から外を見たこ A とはある。 surface world from underwater. まるで違う世界 Whole に different 隠れて world from the 元の outside. 自分たちの世界を観察してるみたいなんだ。 Alienated? As if you're being そ protected の by 感 something. 覚はとても特別で、 Or alienating? I mean, I thought I saw it this first time, but I think I said it weird. 潜 Some 水用 reason. ヘルメットをかぶるのも同じ。 Put on my diving helmet. こうすることで何か Truly wondrous 素敵 things. なものが見える。童話がこの瞬間だけ現実になるような奇跡みたいに。奇跡？ Now I want to try on your helmet too. あなたの命令なら I'm just kidding. Yep, that's an order. そうだぞ。フレミネはトルクシーの武器を Thelxie's 作 weapon. るのに時間がい Weapon. るし、 Yeah. ここで話をしてるわけにはいかないよな。そう。パイも Like some リマインド tools. してくれてありがとう。 Finish everything before tomorrow. 武器を作る道具を集めて Too 明日 easy ま for で you に to 完 try on 成 my させな helmet. いと。 Okay. ヘルメットならまた機会があるはず。旅人、パイモン、 Meet up here again in 2 days. Okay, 僕 will は do. 先に行くよ。また2日後、ここに集合しよう。 Part 1. And then wait 2 days. Oh. Hey, Freminet. Oh. Interesting effects. Ah. Yeah. Part 1. Yeah, so we'll need to do all the motherboard stuff. And then that seems pretty simple. That's just like searching around. And then we have not unlocked Purgation Counter-Strike. Searching around. I mean, let's do one. Let's do one on stream. I mean, it's one of the easier ones, but yeah, let's at least do it. Hey, Thelxie. Little guy.
Let me check. Well, settings. Now I can still feel it stuttering, because everything looks a bit worse, to me at least. There are some stuff that FSR2 does look worse on, but generally speaking, I'm like, it looks pretty darn good most of the time. Yeah, that's about the same. I know! I need to upgrade. Features broken circuits. Immediately connect, and the signal passes through an inductive switch. Same color. Okay. So... I'm right. Should have highlighted. But does that mean we need to go through this? Or... what? Was it? Yep. Broken circuits. Connect when the signal passes through an inductive switch. Corresponding color. Hey. Okay, got it. Alrighty. So it automatically does that. Cool. Understood. Next challenge. Oh, oops. Yep. 2 different circuits involved in one debugging. Circuit starting points and endpoints have the same color. Okay. So green to green, and orange to orange, basically, right? So in this case, do that, and then that, right? Yeah, cool. Simple enough. And then let's just exit that for now, and let's wait. Time, there we go. 2 days, there. So how is it going for you guys? What's going on? What's good? Oh, for me, not too much. Was able to roll and pull Silver Wolf and Starro finally, but that's its own thing. Feeling better. Conditions very stable. Take him out for a stroll. Okay, that's good. Missing someone. Thelxie? There he is. So not quite a sword, more of a spear. But spear and shield? That's a solid combo. Okay, I guess she's calling it a sword. Looking sharp. Formidable than ever. Okay, bye, Mom. That was high quality. Aw, well, thanks. And the adventure with the coronation ceremony. Okay. Find some materials for the crown. Sure. Will do.
ついで Keep に an 探 eye す out だけ for でいい them よ。 on our way to もとも ruins. と自分で解決 Collect し the ようと思ったけど、 materials, find あ some なたが prettier 持ってきた ones ものの to get 方 my が hands on. もっと綺麗かなと思うんだ。Consider it done. 準備 Sorry, I was just 簡単 thinking みた about いだな。 settings I might be able to 今 change か in ら the 出 future. 発か？ Shall we ち head ょっと out? 待って。トルクシーが新しい姿になった Brand か new ら、絵 appearance. 本の1ページ目を New 更新でき page. る気がするんだけど、みんなはどう思う？ Sure. おお、一気に楽しみになってきたぜ。 What should we draw on the page? 今のをベースにして調整するの Story は we ど know う？ as a reference. 少なくとも絵の内 Atmosphere 容 a bit が less 本 grim. 来のものみたい Yeah, に悲しくならない that's a good よ。 way to put it. 悪いところをなくしてきれい Take に out 描き直 sad す parts って with こと happier か？ stuff. Sounds 良 great. さそうだな。じゃあ私が始めるわね。絵は得意じゃないけど、仕事で触れたりもし Not てい very るから、 adept at drawing. 具体的な内容についてはみんな自由 Tell に me 話 what していい you'd わ。 like to see. Okay. 僕はまず Draw the 武 weapon. 器は書いてい Princess いと picked 思 up the sword of courage, う。王子が shield of 勇気 perseverance. の剣と豪気の Cross 盾を手 the に mire し of たと doubt. いうことは Ready to wage 現状 war 打 against 破して the darkness. 暗闇に向かって進むと決めた証明だから。ええ、武器を書いて、 Add the weapon. 他には？ Yep. 仲間も入れた方がい Give い him と思 some うぞ。 friends. Yeah. 今回トルクシーのそばには頼れる仲間たちがいて、 No 一人 longer で戦って finding る alone. わけじゃないし。仲間を書いて。 Your awesome companions. Hoka ni Us, yeah. Don't forget to add some color. 色彩？色彩？いいわね。色彩は大事。これから先の道は Person with もう color and 灰 hope. 色に覆われた世界ではなく、色とりどりの希望に満ちているんだから。まさかこんなに勇気をもらえる絵になるなんて I'm so 素晴ら inspiring. しい。 みんなのアイデアが素晴らしすぎるわ。よかった。みんな元気そうだな。トルクシーが一番元気そうだ。かわいい子。見てる？ Feeling inspired by 励 this. みになったかしら。Hmm. Hey, buddy. その通りです。ジュリア夫人。 Still just the first page. しかもまだ1ページ目に過ぎません。そうだぞ。おいらもう絵本を最後まで見るのが待ちきれないぜ。早く心を込めて完成させ See the picture book? Yeah. ええ、私も楽しみになってきた With わ。 the show on the road. じゃあここまでにして、 Kingdom of みん Water な Imps. 今から出発しましょう。よーし。トルクシーの不思議な冒険だ。 Part 2. Sometime rappeth shore above the underwater kingdom of water imps. Oh, and this is probably going to be the next part where you have to fight, right? It was like, oh, we need to fight the monsters. There we go. Just let our stamina regen. 見ろ。あれが王冠を作るため I'm on underwater voice. 拾いに行こうぜ。 It's fun. I think I've heard it happen once or twice before, but このくらいで足りそうだ。 Thelxie's crown. 僕が思った通り、あなたたちのセンスはやっぱりいいね。これで直接水曜王 Kingdom 国 of に行け。 Water Imps. Go to the kingdom. Let's take a look at the crown. Material. Colorful gizmo retrieved from the water. Used to make Thelxie's crown. Ah, yep, here it is. Yeah. So this is the combat. あれが水中遺跡の入り口か。 Combat portion of the event. Assaulting the Water Imp Kingdom. There he is. Look at the boy. He's got his crown. He's got a shield. He's got a sword. The beautiful kingdom of Water Imps is at hand. Warriors, warriors, together with Prince Thelxie, reclaim it from the monsters occupying it. Also looks like he has a cape there. That's fun.
let's go with this team. There you are, Bennett. I'm not used to him being up there. Nope, shouldn't go too much into that. Fucking Nintendo will get on my ass. Oh, okay. Ooh. Cool environment. これがフレミネが見つけた Underwater 水中遺 ruins. 跡なのか？確かに大きいけど Paimon, come ちょっ on. と違うぞ。 This is the Kingdom of Water Imps, Paimon, not ruins. わかっているぞ。 See a fairy tale world. おいらは本当に童話の世界が見れると思ったん Colorful だ。 houses and Rainbow Bridge. 水妖たちが住む色とりどりな家とか虹の架け橋とか。ごめんなさい。ちょっと飾り付けを Put up しよ some うかと考えたこ decorations. ともあるけど、工数と時間の関係で。It's okay. It's fantasy time now. おいおい、急に芝居の世界 Fantasy に入 mode. るなよ。つまり旅人はもう本質を理解したのね。パイモンも頑張 Your って。 best too. おいらを舐めるなよ。足を引っ張ったりする Don't んだね。 underestimate Paimon. 行くぞ。 Paimon fantasy 転 mode. 送パイモンモード発動。おほん。若き勇者たちよ。 Young Adventurers, Guardian Goddess. 女神パイモン。 And her voice change. 何をしに来た？女神様、私たちは王子トルクシ Divine ーの仲間。 Highness. 王子の失った栄光を取り戻すべくこの地に参りました。おお、失った栄 Claiming your 光。この女 glory. 神のもとには Golden glory, silver glory, and bronze glory. 銅の栄光がある。王子がなくしたのはどれだ？うん。 Did you break character, Paimon? なってない。これが女神 Goddess's だよ。 test. この試練でわかるんだ。 Uh-huh. お前たちが欲深いやつじゃなくて本当に尊敬すべき勇者だってことがな。ならば女神の Goddess's 褒美を reward. 受け取りたまえ。 All three types. この女 Uh-huh. 神が金の栄光、銀の栄光、銅の栄光のすべてをお前たちに授けよう。うんそしてこちらの王子、 The rainbow glory. お前に七色の栄光を特別に授けよう。お前の未来が輝きで満たされますよ Oh boy, Paimon. 女神様の祝福に感謝します。今、全身に力を感じ Divine ます。 Highness. 僕もだ。 Divine これが伝説の inspiration of legend. 女神の加護なのか。 All thanks to the power of Goddess Paimon. ふふん勇者たちよ。 Definitely putting on a show. 王国を侵略する Time 魔 for 物たちを combat. やっつけに行きなさい。お前たちならきっとこの地で欲しいものを手に入れられる。Thelxie's Water Imp's Chanson. Defeat opponents more easily. Using a skill, charge up, it will use it. Okay, so 勇者たち気をつけろ。今襲ってくれ just do that. 水上王国を征服した悪い敵だ。こいつらは深海ヒルチャールズだ。悪い奴らがまた来ました。王子殿下、あなたの仇敵を懲らしめてやりましょう。まただ。今回は Lol, 世界の Churl. ビルチャール王者だ。怖がらないで。今の王子殿下の前では、たとえ深海のヒルチャールの神であっても、 Highness is や so られるのを待つしかできないわ。 Okay. She was like, oh, so strong.
Claimed the kingdom of water imps. 水 Yeah, 曜王国を無事奪還したってことになったよね。 wasn't even too bad. そうよ。ここでトルクシーの戴冠式を行うつもりだったんだけど、 Taking longer. たった1回で遺跡の最深 maybe 部 there's ま a で big 入れると bad. 思わなかったわ。王冠が必要だともっと早く Also フレミ need ネ a さん crown. に言うべきだったわ。 We got that 旅 covered. 人と女神がすごすぎたんだな。 Too strong. 一気に魔物の洞窟を片付けて Goddess Paimon. 大丈夫ですよ、ジュリア夫人。 Once I've made the 王冠 crown. を作ってから Yeah, he has the また来ましょう。 materials. みんなには手間をかけちゃうわね。それに Thelxie, my トルク child. シー、かわいい子。あなたもよくやったわ。 Hmm. でもトルクシーがあん A なに real expert at 意外 fighting. だったな。本物の王子みたいだった。 We'll be able to stop him. 彼を阻める困難はもうないはずだ。フレミネさん。ええ。まず拠点に戻ろう。ここに来 Search る for と some き、旅 materials. 人に材料を Yeah, 集めても right. らった What か we ら、 did right before. 早速王冠を作りたいんだ。オイラたちの旅を絵にしようぜ。水曜 From 王 the 国 kingdom を of 奪還 water した imps. から There ト are ルクシ some ーの new 不思議な scenes. 冒険を更新できるな。 Okay. Get a little sip of water. And get back to it. ジュリア夫人、フレミネ。先に Draw new pages first. オイラ、みんなよりも早く絵本の新しい内容が見たいぞ。 You just want to see someone draw Goddess Paimon. おい、わかってるならわざわざ言わなくてもいいんだぞ。わかったわ。じゃあ、今日 Something の like 物語 this. はこうしましょう。幾多の困難を乗り越えて、王子と勇者たちは Ah, there he 水 is. 曜王国 His の brave 入り口にたどり companions. 着いた。そこで仲間の妖精パイモンが True みんなに Goddess 本 form. 当の正体、女神であることを明かした。 Zuria has like a mask on. みんな登場だ。女神は勇者たちの誠実さを Many 大いに blessings. 称賛し、褒美としてたくさんの祝福を与えた。そして王子が目的を Yep. 達成できるよ Fulfill う his 願 goal. った。女神の栄光を手に入れ、王子と勇者は邪悪な巣窟に突 Bathed 入 under し、 the goddess's 魔物を glory. 駆逐 Prince し and て companions 閉じ込めら charge れ and た bastion 可 of 愛い evil, 水曜を chasing away the 救い出した。 monsters. 王子様は Rescued the つい pretty に王 water 国 imps. を奪還した。 Claim his kingdom. けれど、 Kingdom. 王冠 As for は the cat. Crown. Bleh. 王冠がまだできて That isn't ready yet. いや、王冠はそこにあった。魔物がこっそり奪い去ったんだ。 Within the 悪い prince's 奴らは reach, まだ monsters 諦め took てい it. なかった。 the hilly troll was running away. 王子はすぐに王冠を Claim the 奪還し、 crown the next time they 虹が fight. 再び王国にかかるだろう。 Yeah. おお。すごい。夫人の絵は素敵だな。ありがとう。これで絵本の2ページ目も完成ね。トルクシーの冒険はますます終わりに近づき、王冠をいただき王となる。Okay, now my audio is back. Just add, disconnect, reconnect, some stuff. Second page of the picture book now. One step closer to its end. Promised か coronation. わいい子。きっと Brian その up 時 when に that は time 元 comes. 気になってるわよね。 I mean, that's what we hope. Yeah. Thelxie, a good きっ read. とそうだぞ、ジュリア夫人。それにもしかしたら今日帰ってすぐ Doctor will already have some good お医者さんのいい知らせが聞ける news. かもしれないしな。ありがとう、女神様。そうだ、 Divine フレミネ Highness. さん。 Still 王 calling her 冠の that. 制作について Time 一 you'll need 日 for あ the れば crown. 十分です。ご安心を。ありがとう。
じゃあ最後の冒 Yeah, 険は he'll get ま done. た2日後にしましょう。 Rendezvous here in another ここに 2 集まるの days. で大丈夫かしら。 Sounds good to me. じゃあまた2 See 日後 you に in 会 2いましょう。 days. かわいい仲間たち。There she goes. 夫人は帰ったし、オイラたちもそろそろ帰ろう。フレミネはまだ仕事があるよな。ちょっと町に行って王冠の台座を作る部品を買って Go こよ to うと city 思う。 shortly. Get some いくつか parts. 違う案を作って Try some different 一番ふ designs. さわし Okay. いのを選ぶつもり。 Better enough, my boy. Fremine's really dedicated. Fremine's working really hard. そうだな。フレミ They ネは often 他 take の人の依 commissions. 頼を簡単に引き受け So ないんだ dedicated と once 知 you're ら on な the かったけ job. ど、 Yeah, 一 he's 回 doing 引 his き受け job, たら doing こんな good. に真剣にやるんだな。知らなかったぞ。 And he has, you know, some ties to it. おそらく Yeah, なんだなんだ。その I hope. おい、何もぐもぐしてんだ。その表情はないんだ That よ。 look on your face. なんだか顔 Run が away 赤 and く put な your ってる helmet on し、 again. 今すぐヘルメットをかぶって隠れちゃいそうだ I'm ぞ。 on, stop. Fucking teasing him. 顔が赤くなってるの？ Turning red. Don't tease Freminet, Paimon. フレミネ、もう今日はお前の仕事の邪魔はしないぞ。また2日後 Won't に会お bother う you な。 anymore. うん、 Each other. あ Yeah. りがとう。 See you in 2 days. また2日後。 See ya. Or see ya. See you later. 僕は窮地に陥った人に Found themselves in a dark place would be able to see something beautiful. 奇跡を目にしてほ It's し a いんだ。 miracle for themselves. Yeah. Part 2. So now we're coming up on part 3. Part 2 quite short. Part 1 was longer with just the introduction. And then yeah, that's all this is offshoring grinding. Was it another 2 days or? Yeah, 2 days more. Okay. Let's do that then. 1, 2. Okay. Yeah, in some of the downtime, I'm just looking at some stuff that I can try. Go find Freminet. Yeah, well, I mean, we're right here, but... Ah, we should have talked to everyone again. Dang it. フレミネ、トラクシー、来たぞ。 Thanks, こ bye, ん Mom. にちは。パイモン、旅人。王冠はもうできたのか？うん。今、ジュリア夫人を待ってる。まだ来てないから。じゃあもうちょっと待とう。それか直接探しに行くか？遠いわけじゃないし。 Wait for her a ジュリア夫人の little 家 while. はあそこの We can go 丘の上 find だ her. よな。 It's on the hill? Yep. 旅人、 Oh, is that her? 話してたらちょうど来た。 Or someone else? やっと見つけた。 Della Roche. Oh, right. The fisherman. おい、 Fisher lady. デラロッシュどうしたの？ Fisherwoman? オイラたちに So 何 it か happened. 用か？なんかよって。 Water him. トルクシーのことに決まってるじゃな Got い。 worried and asked him あ about の the boy. 恐ろしい水その件なら Got that も all う調査 figured しただ out. けで分かったぞ。 Boy was just それは Freminet. フレミネだ。 Missing fish was his 魚群 fault. もこいつのせい We'll で get the fish みんな back. に Yeah. 逃げちゃったんだよ。安心しろよ。 Hey, オイラたち Thelxie. が仕事を終わらせたら魚群を戻すからさ。ごめん。 Yeah. 僕は潜水士なんだ。フレミ Diving? ネ潜水士。 Completely different いやいや、 again. 違うよ。 Hmm. 私が聞いたのはそうじゃない。
Did we 聞いたとこ misunderstand? ろ1ヶ月くら About い a 前に month ago. ある子供が体中に重たい貝殻を巻きつけてこの水の中に入っていったんだって。そして二度と戻らなかった。これは絶対水曜が惑わしたせいだよ。 Is this the sad part, guys? Is this the sad part that everyone is making, well, not making thumbnails out of, but going like, I cried at this event? Is it because of this? Is it because her son is just fucking dead? And so she was like, well, I need to cope somehow, so make a penguin called Thelxie again. I'll treat him as if he's my kid. Or it. Or, you know. Bunch of heavy sea shows onto his body and walked into this open stretch of water. Never came back. Yeah, that definitely explains the sad That's not... 何か間違えてるのか？本当の本当だって。何人か Several の優秀な veteran 漁師に fishermen, も聞いたんだ only よ。 8 years old. その子は8歳で Lescott, 名前は Lescott, Destry. レスコー Yeah, ドストレ。待って yeah. レスコードストレ Now Freminet putting it together, and it's like, そう、その名前。 oh どうや boy. ら祖先がストレという地方から引っ越してきた一族みたい。 Yay, Genshin, so happy, guys. Guys, nothing goes wrong in Genshin. Nothing goes wrong in Impact Third. Nothing will happen in Star Rail, guys. Hoyo only makes wholesome games. That's like recently, fucking, in Impact Third, they put out a survey going like, hey guys, have your quote of what you thought of the past year of Impact Third, and 3 of the options were like, oh, it's so epic and wholesome and heckin' good, and oh man, it's so happy. And then there's only one option where it was just like, yeah, the game's cool, but everything else was like talking about how wholesome and happy it was. And it's like, we know what you're doing, fucking Hoyo. Like, you've made so many fucking people cry over Impact Third, and now you're going like, hey, have this quote of how happy this game is, how happy and wholesome it is. And I'm like, holy shit. Oh man. And then slowly happening to Genshin. And yeah, that's, man, because now we'll have to talk with her about it, and it's like, fuck, that's sad, man. I don't like this. So that's the name. Family took on the name after moving to the city. Place called Destry. Mother's pretty famous art dealer. Father passed away from an accident. そんなことがあって Fell から terribly ill. 母親はかなりのショックを受け病気で起き上がれな Yep, くなっ that たみたい。 camera pan just up the 今は hill. もうフォンテーヌ邸を離れたらしくどこへ行ったかわからないんだ。 That's fucked. まさかレスコードストレ Some sort of スリアンド coincidence. ストレ I don't think so, あ Paimon. るわけないよな。 Seems like we need to pay a visit to the Destry house. お姉さんごめんなさい Check on something 僕た right ちは用 now. があってもう行かなきゃいけないからああ、うん。わかった。ちょっと様子を見に来ただけだから。 Thanks for checking on us, bud. Well, we got info from her, so... Yeah, we need to go run it up there. Doesn't give me a feeling of foreboding at all. Right, guys? Right? It's definitely going to be a happy, wholesome ending, right? Kid's totally fine. Mom's not fucking depressed and coping. Right, guys? おい、誰かいるか？ここはジュリア夫人の家か？誰だ？部屋には静養中の患者がい Patient る。 who needs quiet bed 帰 rest. ってくれ。 And he's not taking care of her son, he's taking care of her. And she might have that loneliness syndrome, right? Which would make sense after everything. Who is this? Or, sorry.
Who is the patient? The door opens after a brief moment of silence. A man こ walks こは out, ジュ looks リア in ド the ストイの eyes. 家だ。私は Zuria そのかか Desri. りつけ医のジャラーカン。 Jalas さっきの Jalakan. 質問はどういう意 Family 味？ doctor. 他に誰が病気だというの Who だ？ else could be my ジュリ patient? ア夫人の子供だろ？ Zuria's son. ジュリア夫人が自分で言ったんだ。 Son had 子供 contracted が孤独病を loneliness 患った syndrome. って。間違ってはない。 You're レ right. スコー坊ちゃんも Did 確かに have 孤独 that 病を illness 患っ once たこと upon が a ある。 time. しかし、 Young master is no longer with us. とにかく Came 坊ちゃん come は down もういな with い the same illness. 今、孤独病は奥様の身にしまっている。 So あな it たたちは happened. And then 奥様の友人か？ informed the doctor of all that's happened in the past few days between some breaks of silence. 気晴らしがしたいと Time 言 to って go いた out 数日間は so she あ could なた spend た them ちと with 一緒 you. だったんだ。 Yeah, つまり本当に制御 one 不 who's 能な suffering 幻 from 想に陥 uncontrollable っていたのは delusions, ジュリア Madame 夫人 herself, 自身だったってこと。 believes her son is still alive. だから子供はまだ生きてると。 そうだ。坊ちゃんが亡くなった日、奥様はちょうど Organizing an 家庭 art の準備をしていた exhibit. それは坊ち She ゃん had のために用意 specifically していたのだ prepared が、 for him. 準備のせいで She had 奥 to 様 leave 坊 は the ちゃんの house, 最後 unable の to see 姿を her 見ること son. ができなかったんだ。 Mm. それが心のわだかまりとなったのか、 Trigger for あるいは regret. 旦那様 Families が fall 急 into 逝した時、 loneliness and grief. 孤独病の種がこの家系に First 埋め the られた son, のか。 then the mother. まずは坊ちゃん、次に奥様と。そんな。でも、ジュリア夫人は Smile was so 何もかも lovely. 良さそうに見えたぞ。 Told us to stay すごく楽 optimistic. しそうに笑ってたし、 Right. ポジ To ティ talk ブで about いるように dreams and being stuck in a それが beautiful まさに fantasy. 幻想と現実を混同させてい No る longer 少女。 differentiate between fantasy and reality. オイラ Yeah. たちに話してくれた Were those 子供 fake? についてのことは全部嘘だったのか？いや、本当のことだ。 Those were all real. ただ、それは坊ちゃんが亡くなる前の出来 Before 事 the で young master left us for good. Yeah. ずっとそこで止まっているということだ。だから Never その moved 後 forward. 子供がまだ生きてる幻想の世界を Fantasy 作り出 world して where someone was still with her. 一生懸命子供の病を Way 治 to そう cure his と illness. 僕たちを訪ねてきた。 So, how is Zuria now? ここ最近は気分がいいようで、 In 気晴 a らしを good して帰って mood. きた時には、 Humming a いつも鼻歌 song. を歌ってる。 Yeah, we've heard it. それに、幻想を導き孤独 Deliberate 病を緩和させ guidance. る方法について、私と積極的に話し合ったりしてたんだ。 Till last night. 昨晩までは、奥様は坊ちゃんの遺品を一 All 晩 night 中眺 staring めて at the shell. 遺言が刻まれた貝殻を見 Words つ he け had てから scribed onto it. 再び打ちのめされてしまった。 Hmm. じゃあどうしたらいいんだ？ Something we can 手 do. 伝えることはあるか？早くジュリア夫人を助けてやろうぜ。焦らないでパイモン。これは確かに悲しい知らせだけど、 Hmm. 今は冷静にならな Yeah, いと。 what do you do? どうしよ What う。 shall we 早く do? 方法を考えないと。 Old House of the Hearth. Children live 昔 in の it. ハウス・オブ・ハースのことを思 Their い出して doctor る said の。 then, 子供たちや患者さんたち、そしてお医者さん。あ、そうだ。ジャラーカンさん、絵本を見ませんでしたか？ジュリア夫人が持って帰ってきたはず it's in で the す。 picture book. 坊主。奥様が言っていた幻想を The 導く方法を guidance 試 therapy す she のだ。 talked to me about before. わかった。すぐに取ってくる。間違いない。これだ。 This is it. We still need to finish the adventure in the picture book? そう。ジャラーカンさんの話によれば、 Very helpful. 僕たちの冒険はきっ Should と夫人の complete 役に this 立つ journey. はずだ。だから、これを Okay. 完成させるべきだと、 Well, I'm on board. Let's do it. ジュリア夫人に見せてあげないと。 Found a happy ending in お子さん the があの世 world of 界 her で dreams. ハッピーエンドを迎えたことを。でもこれじゃ Make it もっ harder と for her 現 to 実を accept? 受け入れられなくなるんじゃないか？現実を受け入れる前に、まず Face 現実と向き reality 合わなければ before ならない。 accepting it. 奥様は絶望的な感情に押しつぶされ、現実を見る勇気がないんだ。 Crushed by her feelings of grief. No longer face まずは reality. この状態が今日まで She wanted to use Thelxie's fantastic adventure to save her ジュリア son. 夫人のお子 She さんを might 助 need け to るため save だと思 herself. っていたけど、ジュリア夫人自身を救うためのものだったんだと今では思うよ。これを完成させたら Give her some feeling of inspiration and closure. 励ましになるだろ Some courage to face う。 reality. そうすれば多少は現実を直視する勇気が出てくるかもしれない。 Mhm.
We'll have to give it a try. 善は急げ。今すぐ出発しよう。 Set off right away. Yep, let's do it. Let's go. Okay. Salting the water, Imp Kingdom once more. Evil never sleeps, and has secretly smuggled away the crown that rightfully belongs to Prince Thelxie. Warriors, defeat the abominable thieves, take back Thelxie's crown. Right, that's how the last one ended. Princess powered up brave. Again, just all very fucking sad. The music as well in the background does not help. またここまで来たな。 Final part. もうトルクシーの旅の最終章だ。 The most でも important person. 一番肝心な人がいない。みんな、そう重くならないで。 What she told ジュ us. リア夫人も言っていた。 Patient would become 僕たちが anxious 落 as ち込んで well. いたら、患者さんもめいっちゃうって。そうだ、おいらも笑わ Needs to smile, yeah. ジュリア夫人には笑ってほしいからな。 Keep 笑 smiling. 顔でこの冒険を完成させないとだな。そうすれば、ジュリア夫人もきっと良くなるよな。 Hopefully. Yeah, I'm sure she will. きっと良くなる。 I'll be optimistic. 勇者たち気をつけろ。今やってきたのは王冠を奪い去った悪い敵だぞ。こいつらは毒眼海坊主だ。みんな気をつけて。また来たよ。怖がることはないぞ。今日の王子殿下は前よりも強そう。これが最後の敵だよな。 Final enemy. 王子殿下、オイラたちがお前の王冠を絶対に取り返してやるからな。 Okay. Not too bad. Obviously, though, they're not going to put super hard content here. ごめんなさい。そろそろ I 行 have か to なけ go. ればいけないわ。友達と約束しているのに、もう随分と遅刻しているの。奥様、お体。私を止めないで。今日はトルクシーを治療する Retreating 一番大 Thelxie. 事な日。 Use the 幻 guidance 想を導 method. く方法。奥様、あなたを止めているわけではありま Tell せ me ん。 the name of your child. ただ、ジャラーカン先生。患者の名前を His 忘れる name なん is て。 Thelxie. 名前はトルクシーよ。水曜王国の王子よ。今日その王冠を取り戻して戴冠式を行ってあげるんだから。奥様、安心してください。大丈夫で Still すよ。 on schedule. Yep. あなたの友人たちは、ジュリア夫人、ジュリア夫人、オイラたち王冠を取り戻してきたぞ。パイモン、みんな、それは本はい。王子の戴冠式はまだできていませんが、 Coronation ceremony. あなたが行うべきだと思います。当。よかった、よかった。トルクシー、かわいい子、私の子。聞こえる？全部戻ってくるわ。 You will never be もう孤独 lonely になら again. なくて済むのよ。そして絵本の最後の1ページも、夫人、 Still waiting あ for な you た to が完成 illustrate さ and せる copy. べきことです。そう、絵本も。 Picture で book. も Yep. 私、絵本の最後に何を書いたらいいかわからない。トルクシーとオイラたちが分かってるぞ。早く準備しろよ。オイラたち
ちが I'll 話 know したら what you go in 書い it. てくれ。 Describe everything. ここついにトルクシー Thelxie と and 勇 his 者 friends の were able 仲 to 間た drive ちは off the final invading 力を合わ monsters, せて achieve 魔 a 物たち dashing をかっこよ victory. く撃退 Success し was complete, 見 the 事な covered 勝利 crown を手に入 resplendent. れた後王冠を奪い返した。故郷に帰った水妖たちは歓声を Water 上げ Imps ながら finally 王子を returned to 迎 their え入 home, れた。 showered the prince with love and みんなは applause as 再 he び greeted 貴重 them. な貝殻を They 取り once 出して again offered かつての their 虹の架 precious け橋 shells を to the 作り上げ prince. た。 Reconstructed the Rainbow 王子 Bridge は of この Hope, 光景を見 watched て the scene unfold. おう Prince could not help なん but て be 素晴 touched ら by し its いんだ beauty. と心の中でつぶやいた。王子は感動しながら Moved by 虹 everyone's の架 happiness, け橋の Prince 上を stepped on 歩 the き Rainbow 一 Bridge, 緒にここま took a で来て good くれ look た at all the 仲間 friends who た had ちを gone 見 the つ journey め with る。 him. 旅人や女神パイモン、フレミネ、そして And あれ、もう where's 一 the 人は last person? と Looked frantically around, could not find the person he wanted to see most. Person suddenly appeared on the other side of the bridge, walked towards him with a smile, slowly lifted her veil. その人が橋の向こう側に現れる。彼女は微笑みながら歩いて Don't make き her て、 the queen, そ right? の仮面を Or 外した。王子は思わず涙を流 could し not hold た。 back his tears. Mysterious person had been by his 一緒 side the に whole 付き添っ time, てくれた none この other than 謎 his の人 mother. 物は自分のお母さんだと分かったからだ。ジュリア夫人は歩み寄り、 Placed the 王 crown 冠 above を the 王子 prince's の head. 頭にかぶせた。そして微 Never 笑 ever みなが need ら to feel lonely こ again. う語りかけた。我が子よ、我が国王よ、もう永遠に孤独を感じる必要はないのよ。ジュリア夫人、これが最後の End 物 of 語 the stories area. ありがとう。ありがとう、みんな。かわいい子。どうかお母さんに謝らせて。 Never have to feel lonely again. 一緒にいてあげるべきだったわ。聞こえる？もう孤独を感じる必要はないのよ。お母さんも。どういうことだ？ Talking ジ to ュリア夫人 Thelxie. は Hmm. トルクシーと話してるのか？ What is Thelxie saying? 早く僕の清水用ヘルメッ Put ト on を my かぶって diving helmet. その中に Inscription は module. トルクシーの信号コードを翻訳する Understand モジ what ュールが Thelxie 搭 is 載 saying. されてるから。それ Freminet walks up to you and pulls out his diving helmet before placing it on your head. I love you, Mama. So that's what Thelxie is saying. お母さん。お母さんもあなたを愛しているわ。僕の方がもっと愛してるよ、お母さん。 Love you more. Wait, what is this? どうしたの？何が見えたの？お母さん、僕は A little 少し sleepy. 眠いよ。もう寝る時 And is 間 that だ the から。 what she was ま humming た子 earlier? 守歌を歌ってくれる？ いい子ね。 She's got the も crown. ちろんよ。聞きたければずっとずっと歌ってあげるわ。 This is getting to me a little bit. Not as much as obviously a character that we've been with for a long time. Something happening to them, but ありがとう、お母さん。 still sad. お母さんの子守歌が Always 一 been 番 my 好きなんだ。 favorite. これで夢の Return to 中 my に dream. 水曜王国 Into に the 安心 water して and some 戻れるよ。 peace. この子ったら忘れないで。お母さんは Greater ず than the っと entire distance between あなたを愛し here て and い the るわ。 Kingdom of Water Imps. そうね。 Mm. ここから水曜王国までの距離くらい。忘れないよ。 I won't お forget. 母さんも覚えていて。僕がお母さんのこと大好きだってこと。ここから水曜王国に行って帰ってくるくらい。お母 Fucked さ up, ん、 bro. おやすみなさい。 I'm not a fucking happy camper.
definitely not tearing up, guys. 3 days later at Freminet's camp. 旅人パイモン。こんな急いで Such a オイラたちを hurry. 呼ぶってことは Here's something from ジュリ Zuria? ア夫人に関 Not す good る news. 知らせがあ Mama ったの doesn't か want to hear it. Yeah. いい知らせじゃない At と this point, オイ it's ラは like, 聞かないぞ 安心して。 definitely Easy great だぜだよ。 news. Came for a さ visit. っきお医者さん Your の付き添い doctor. のもと、夫人 He が来てくれ sounded たん full of だ。 energy. 顔色も良くて元気そうだったよ。町に帰って Like to ガ return テン to の the 続き court をするつ to もりらし continue い。 hosting the art exhibit. 今回はお医者さん Work と with 協 our 力し doctor. て孤独病に関する絵本を Some 展 picture 示する books そうだ。 related to the illness. もちろんトルクシーの不思 Fantastic 議な冒険と adventures. 幻想を Guidance 導く therapy 両 only 方のこと included. も含まれてる。 Hmm. 自分の経験をもとにうんもっと多くの人を助けたいんだって。それはよかった本当にいい知らせだな Again, Genshin getting more and more bittersweet そして endings. この絵本を受け取って Picture book with you. 夫人からあなたたちに Run into someone with similar 今後誰 troubles. かが同じような境遇 Of に course, い the たら book would be of use こ to れを you. 使って困難を乗り越えてほしいって。でもこれは夫人の子供 Really の物語じゃ okay? ないか複写本だよ。 Just a 原本 copy. はジュリア夫 Mhm. 人のところにある。 That makes そ sense. れは夫人にとってとても意義のあるものだからね。ならよかったひひその意義の中にはオイラたちの努力も含まれてそうだ About な how everything would turn out. 今回の Fantasy 幻 is 想 just 冒険 fantasy. が本当に役立つとは思わなかったぜ幻想は所詮うん幻パイモン、夫人が What 何 the て言ってい madame たか said. 知ってる。夫人はね、 Place the トルクシー crown に on 王冠を Thelxie's かぶせた head. 時、 Really saw something Sticky beautiful. つまりお子さんが本当に帰ってきて愛しているよって言ってくれたのが見えたって。そしてその瞬間に子供とお When she 別れ was ができ finally て able to bid farewell, 自分も癒されたかのように fueled by some mystical 体中 power, に勇気がみな filled ぎ with るようになったっ courage. て。はいでも Just be another それ part は of her 夫人の fantasy. 幻想の一部なんだよなでも幻想が幻想でしかなく Fantasy て is just fantasy. 幻想の世界が Fantasy 全て world is 偽 not りだと real. したら How could it still grant us どうして these 人に powers 力を we 与えら continue れ to るんだろう。 use in the real world? So, perhaps fantasy is not just fantasy after all. じゃあ何なんだ童話の世界が現実に降りてきたん Descent だ。 of the fairy tale world into そ the の real 瞬 world. 間、美しい童 Wondrous 話は fairy tale ほんの temporarily わずかな became 間だけ reality, 真実となって influenced real 現実 things に in 影 our 響を world. 及ぼした。 Has to be きっ what と happened. そうだ。あなたもそれを見たよね。 This is sounding similar 手 to がないだ some ろ theories and あり ideas えな that いぞ I've heard もしそ before れが本当 and だ have とした been ら introduced in 奇跡 other じゃない Oyo のか games. Can't be what happened, right? No way. Like a miracle if that really そう happened. 奇跡が起きた That って would こ be と a なんだ。 miracle. 僕は窮地 Found に陥っ themselves た in a 人 dark に place when they see something 美 beautiful. しいものや奇跡を目にしてほしいんだ。 Said this earlier, right? Is a wrap up there? Yeah. I can see why. We got that. Yeah. I can see why people were children's fantasy book containing only 3 pages. That was a story of a prince who overcomes loneliness. It reads, "Everyone in a tough spot," in small print on the back cover. Aww. Yeah, I can see why people were very sad at this event. Definitely indicates to me like a lot of stuff in the past year that Oyo is going towards a much more bittersweet, dark story as it goes on. There'll still obviously be the more lighthearted stuff, but yeah, I do think the general tone of the game is shifting. And yeah, I know that the whole stuff about dreams and fantasies, it's like, that's all very interesting. I did see a theory recently going like, how Thelxie proves Genshin is fake, like the world of Genshin, that Teyvat is fake, and it's like, you know what, I'll have to check that out after I finish the quest, so that's probably what I'll do right after this stream. And I also have to grind out everything, so that's what I'll be doing next day or two.
But yeah, feel free to tell me your thoughts on the quest down below, and just yeah, what you thought of it, what you think of the storytelling and direction Genshin is generally going. Do you enjoy it and all that? Depression impact. But yeah, just let me know. I'm interested. And I think on that note, I'll end it off here. And thank you guys so much for coming on by. I know it wasn't a super long one, but I wanted to get this done before the event ended, obviously. So yeah, thank you guys so much for the support, coming on by and all that. You guys have a great day, night, whatever time it is for you. Love you all, and I'll see you guys next time. Bye bye. See ya.